Daipas tangunyan makatubod si Nanay Dolores kan Purok 2 Barangay San Pedro Bakakay Albay. Namayo ng sa iyang esposo na si Tatay Jerry Balolo. Alas 3:30 kaya kasudmang hapon, kan mabutod ini sa dagat sakop kang Purok 7 Barangay Igang Bakakay Albay. Sabi ni Nanay Dolores, nasa trabaho siya kan maisiyan niya ang nangyari. Labi pa da ini kagabat ako nasta sa presente. Kung may mabuot na matabangan man kami sa mga pangaip pang gabos na gusto naman kung mga kahagad kitabang maladay mo ba ang trabaho kang aki ko sana ako daing ang pagmulaman ko sana may piga pa eskwela baga ako Sa investigasyon kan Bakakay PNP, nagluluwas na kaiba ni Tatay Jerry ang sa iyang mga amigo sa lugar kang insidente. Nagkaaragdahan kay ang grupo na mag-inuman asin magkarigo sa dagat. Huli sa halawig na daipagbutua sa dagat kang biktima. Duman uminapod na ning akudir ang mga pag-iriba niya. Kabangang oras man ang luminihis, antes na ma-recover ang hawak ang biktima. Pirang metro ang rayo sa lugar kung saan huri ining nahiling. Binalo pa man siyang idara kang rescuer sa Rural Health Unit. Alagad ini ang pigdeklarang dead on arrival. Nag-urugma, magayon sa pagkaunin na duman, then nag-swimming. Siguro ko sa sobrang init nga ni asin nakainom pa. So yun, ito so dahil inaasahan na pangyayari. Yung sa diri. So pag nakasubra na po kita sa pag-inom, medyo dahil na kita magduma na sa paglangoy sa ararom na parte. So tanganing ma-reparo kita kan sa tuyang mga kaibana. Katakod kang insidente, kasubong aga, saro-sarong binisita asin in-inspection kang personalis kang MDRRMO ang gabos na resort sa Banwaan. Kasabay ka ni ang maigot man na pagpagirumdum sa mga tagsadiri na maging alerto man sa pagbabantay sa saindang mga bisita, ngani makaibitar sa siring na mga disgrasya. Tigdibot migiraringon yan para abisuan sinda na magkaigwa kay may mag-monitor kung may mga guest sinda or lalo na sa mga aki, mabantayan, lalo sa mga gura na nakainom. Dahil na pagpalango yung kiharayo, buda dapat sa resort may nakatalaan talagang magmumonitor kang mga guest ninda. Dapat gabos na beach resort igwaning mga training sa BLS and ACLS training tatawsin na mag-rescue kung araw itong mga nalulunod na pangyayari, lalo araw kang kasudma. Base sa datos kang opisina, inipamansa na ang primerong insidente ng pagkabutod na may binawian ng buhay sa sendang Banwaan ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.